Паян чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецӗ Ардалион Игнатьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр пиртен уйрӑлса кайнӑранпа та 22 ҫул иртрӗ. Паян унӑн вилтӑприйӗ ҫинче Хмельницкий урамӗнчи масарта тепӗр икӗ сехетрен асӑну митингӗ пулмалла. Ун умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ардалион Васильевичӑн мӑшӑрӗпе тӗл пулчӗ. Ардалион Игнатьев Елчӗк районӗнчи Ӗнелте ҫуралса ӳснӗ. Ачаран спорта юратнӑран ҫӑмӑл атлетикӑра калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. 400 тата 800 метра чупса темиҫе хут та республика чемпионӗ пулнӑ. Ҫавӑн пекех 200 метртан пуҫласа 800 метра ҫитичченхи дистанцисенче умлӑ-хыҫлӑн Чӑваш Ен рекордне ҫӗнетме пултарнӑ. Вӑл 65 ҫул каяллах ҫирӗплетнӗ кӑтартӑва республикӑра паян кунччен те никам та ҫӗнеймен. Унсӑр пуҫне Ардалион Васильевич вӑтам дистанцие чупассипе иккӗмӗш Раҫҫей чемпионӗ пулнӑ. Чӑвашсен ятне Европа, унтан тӗнче шайӗнче ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпах Андриян Николаев космонавт та ӑна яланах хӑйӗнчен мала тӑратнӑ, ун умӗнче пуҫ тайнӑ. Манран малтан Европӑна, тӗнчене тухнӑ ҫын вӑл Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ардалион Игнатьев олимпиец тесе калатчӗ. Ҫав мана питӗ савӑнтаратчӗ те, тӗлӗнтеретчӗ те. Мӗншӗн тесессӗн вӗт Ардалион Васильевич Игнатьев 1956 ҫулах Австралири Мельбурн хулинче пулса иртнӗ Олимп вӑййисенче бронза медаль ҫӗнсе илнӗ 400 метра чупассипе. А унччен вара 1954 ҫулта Ардалион Игнатьев Берн хулинче Европа чемпионӗ ятне ҫӗнсе илнӗ 400 метра чупассипе. 200 метр дистанцире вӑл иккӗмӗш пулнӑ. Ҫавӑн пекех пӗтӗм тӗнчери студентсемпе ҫамрӑксен фестивалӗнче те Ардалион Игнатьев виҫӗ медаль ҫӗнсе илнӗ. Икҫӗр, 400 метра чупассипе тата эстафетӑра. Адриан Григорьевич вара космоса вӗҫсе кайнӑ 1962 ҫулхи августра кӑна. Ҫавӑнпа та чӑннипех те Андрей Григорьевичӑн сӑпайлӑ хӑйӗн сӑмахӗсем чӑннипех те тӳре килес тесе калас пулать. Чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецӗ кулленхи пурнӑҫра та яланах сӑпайлӑ тата ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑ. Унӑн мӑшӑрӗ, тӑххӑрмӗш теҫеткене куҫнӑ Нина Максимовна, Ардалион Игнатьевпа ҫулсем пӗр килни пурнӑҫри чи пысӑк телей пулчӗ тет. Ун чухне вӑл ҫамрӑк хӗрарӑм пӗчченех тӑватӑ ҫулти ачине ӳстернӗ. Упӑшки электрик пулнӑскер тӑк ҫапнине пула сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫапла пӗр ырӑ кун юлташӗсем патӗнче олимпиецпа паллашнӑ та вӑл. Ардалион ҫурма тӑлӑх ачана та хӑйӗн ывӑлӗ пекех йышӑннӑ. Тепӗр арҫын хӑй ачипе те вӑрҫать. Уна та тулашмалли тупӑнать. Ардалион Васильевич вӑл ку ман ача мар-ха тесе каласа та курман, ҫапса та курман. Ҫавӑнпа ун кӑмӑлӗ уҫӑ пулнӑ. Ачапчана вӑл йӑпӑлтатма, калаҫма пултарнӑ. Ачапчана мӗн кирлӗ? Унпа ӑшӑ кӑмӑлпа кулса калаҫрӑн-тӑк, вӑл нихҫанах ҫав ҫынна пӑрахмасть. Вара вӗсем иккӗшӗ питӗ мӗн тӑватчӗҫ, ҫавӑн пек Толя стадиона илсе кайса кӑтартатчӗ, ҫынсен чупнине хӑй те чуптарса пӑхатчӗ. Вот ача ютӑ пулман. Ҫавӑн пек пурӑнса кайса ӗмӗр иртрӗ. Только вӑл иртерех кара. Игнатьевсен ҫемйинче тепӗр ача, Ирина, ҫуралнӑ. Вӑл та ҫӑмӑл атлетикӑра Чӑваш Ен чемпионӗ пулнӑ. Ардалион Васильевичӑн вӗренекенӗсем те спортра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Вӑл йышра республикӑра паян кунччен никам ҫӗнейми рекорда упракан та пур. Сумлӑ вӗрентекенне вӗсем нихӑҫан та манмаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.